Arden slime mı aldın sen? Açamadın mı? Yardım edeyim mi? Tamam dur yardım edeyim. Ver bakayım. Ver bakayım nasıl açılıyormuş bu ya? Ay biraz kırdım galiba bak. Arden bu neymiş? Nasıl bir şeymiş o ya? Sok parmağını sok bakayım. Çek çıkar onu bir. Bir çek dışarıya çıkar hepsini. Bir çıkar arkadaşların görsün. Evet hepsi. Arden koptu slime. Arden slime'ı koparttı çocuklar. Çıkartman lazım hepsini. Evet avucunu sok avucunu. Öyle düşmez Arden öyle düşmez. Elini sok iyice. Sok çıkar. Evet çek. Evet hepsini çıkart. Çıkartayım mı ben yardım edeyim mi? Evet. Onu da çıkart. Çıkart hepsini hiç kalmaması lazım Arden içinde. Tamam. Arden bu hamurdan daha güzel galiba ya bakayım. Bu nasıl slime'mış böyle ya? Çıkarttın mı? Hadi bakalım. Şimdi hepsini birleştir önce. Hepsini birleştir. Birleştir bakalım. Evet. Arden parmağın arasına mı girdi? Şimdi onu böyle yol yapalım Arden. Kamyonla onun üzerinden geçelim slime'ın. Bir de bak Arden'in orada bir tane kocaman kamyon var onunla da. Dur bakalım şöyle bir dakika bir önce yol yapalım. Bir bastır bakayım Arden. Kamyon üstünden nasıl geçiyor? Hadi orada yap. Bastır. Şimdi kamyonun üzerinden geç. Kamyonu geç bakayım üzerinden ne olacak? Hadi. Arden kamyon saplandı ona. Tekerin izi mi çıktı? Tekerin izi çıkmış ya. Kamyon kasasına koy bakayım onu. Arden kamyonun kasasına doldur hadi onu. Bütün slime'ı. Döküyor mu? Arden nereye koyarsın o şekli alıyor hemen fark ettin mi? Bak koy onu. Kamyonun kasasına koy bak hemen kamyonun kasası gibi oluyor. Bak koy kamyonun kasasına. Hadi koy. Bak şimdi bak. Ay baloncuk yapmış bu ya. Evet. Kamyonda geç üzerinden. Arden kamyonun üzerinden geç. Uzadı. Arden ne oldu öyle o? Bastır bakayım. Evet. Bakayım eline olmuş mu? Bak. Bakayım bastır. Evet. Kopar hadi şimdi kopar. Çek kopar hadi. Üzerinden mi geçeceksin? Evet geç. Oradan bak. Kamyonun tekerin izi çıktı orada ya. Öteki de küçük kamyonla da geç şimdi. Tamam onunla geç. Geç onunla. Bastır iyice bastır. Ne oldu öyle ya? Ya çocuklar bu nasıl bir şeymiş bu slime ya? Bak Arden uzuyor kopacak koptu. Ne oldu? Sen ne yapıyorsun? Hamur mu oynuyorsun? Uçakla mı geçeceksin şimdi? Hadi uçakla geç üzerinden. Evet. Çok güzel. Aferin benim oğluma ya. Bastır biraz daha. Evet uçağa geçti. Ne yaptı uçak? Hamuru yırtmış. Arden slime'ı yırttı ya. Bakayım. Arden nasıl oyun öyle o ya? Arden gel kamyonun kasasına koyalım. Hadi kamyonun kasasına koyalım biz onu. Kaldır bakayım yukarı kaldır böyle. Bakayım uzayacak mı? Uzadı Arden. Kocaman oldu bak. Kocaman oldu. Biraz daha evet. Nereye gidiyorsun? Kocaman kepçeni mi alacaksın? Hadi kocaman kepçeni al. Ne varmış orada? Kocaman kepçeyle mi oynayacaksın? Onu mu? Tren Thomas'ı mı istiyorsun? Tren Thomas ama bunun tekerleri kopmuş Arden. Tırını mı? Hadi tırının kasasına koyalım. Gel tırını getirelim. Hadi gel şimdi tırına koy onu. Niye koymayacaksın? Niye koymuyorsun Arden? Tırın üzerine koy, tırın üzerine. Tırınla mı geçtin üzerinden? Bakayım ne oldu? Arden ne yaptı tır buna?
Bak bunu böyle alacağız. Bak böyle buraya koyalım. Tırla taşıyalım bunu. Hadi bunu tırla taşıyalım şimdi. Taşımayacağız. Uzuyor Arden. Kopacak. Arden bu nasıl bir şeymiş ya? Arden sen nereden buldun bunu? Marketten. Marketten mi aldın? Hangi marketten aldın? Orada bakkal vardı. Evet. Onu aldım. Kaç paraya aldın? 5 milyar. 5 milyar mı? Hii, Arden 5 milyar çok para ya. O kadar para mı verdin sen ona? Ben para verdim. Kim verdi parayı? Ay. Arden parayı kim verdi? Baba mı aldı sana bunu? Ne yapıyorsun Arden öyle? Slime, evet. Arden kocaman yılan yaptı çocuklar. Arden yılan mı yaptın sen? Ya birini sokarsa o yılan? Kaldır bakayım yukarıya. Arden koptu galiba. Altı nerede onun? Küçüldü o slime. Altı nerede onun altı? Onun bir tane de altı olması lazım. Acaba nereye gitti bakalım? Arda yok. Nereye sakladı acaba? Aa buradaymış. Arda kocaman yılan yapmış çocuklar. Kopardın Arda. Yılanın kafasını kopardın. Hayır. Ne yapıyorsun öyle? Ben de o zaman bu slime'la oynayayım. Hayır. Her taraf slime oldu. Ne yapıyorsun? Dur bir dakika dur. Fışık fışık. Bakın çocuklar bakın kocaman oldu. Uzadı her taraf slime oldu. Arden bak. Efendim. Ne yapıyorsun şimdi? Hadi bize dinozor yap Arden. Slime'dan dinozor yapalım. Evet. Hadi dinozor yap. Iy, bu ne böyle? Iy. Iy. Arden şimdi sen bize bir şey yap onunla ya. Ne yapalım acaba onunla? Yine Timsah yapalım mı timsah? yol yapacağım. Yol mu yapacaksın? Tamam hadi yol yap. Üzerinden geçelim ondan sonra. Hadi yol yap. Evet vur. Bastır şimdi tamam. Şimdi üzerinden tırla geç. Hadi geç tırla. Geçtin mi bakayım? Ne olmuş öyle ya Arden? Yolu bak ne yaptın? Dur şöyle biraz daha ezelim güzel yol olsun. Kalın olmasın he. İnce olsun. Arden slime tırın altında kaldı. Tamam şimdi bak orası virajlı yol oldu bak virajlı yol. Şimdi üzerinden bununla geçelim mi Arden bununla? Hadi onunla geç. Vay be. İyi o zaman. Tamam Arden o zaman biz gidiyoruz. Gitmeyelim mi? Tamam hadi gitmeyelim. Hadi biraz daha oynayalım. Gidiyorum ben. Gidiyorum. Ben gitmeyeyim mi? Tamam gitmiyorum. Gidiyorum. Tamam gitmiyorum. Gidiyorum. Tamam o zaman. O zaman hoşça kalın çocuklar.